Karbi Longri Abirta kelang rapet do-an arat aphan semi aphrangsi neli ahin pen kardom pajir-iklo, kardom. Pini Karbi Longri Abirta kethan ponji abang neli Tharejit Kramsa. Non birta thepi lang pon-ik sinang. Tekelangjun Havar Amei atum pen ingdeng 31 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje ketalon mesen pen pachun pon bomlo. 31 Borjan Zonal Karbi Festival ketalon pon kachepatedun Hansripi Langkejang pen apran kedam nang. Nihang Dhansiri Zone atum pen chepatirpi ponsi Jarpalangso along ingdeng 31 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje ketalon mesen pen pachun pon. Howraghat KCS atum pen chepatirpi ponsi ingdeng 31 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje mesen pen ketalon pachun pon. Duarbagori jutang aklam along somei hemtheng song kekim ponji aphan MLA Dr. Numal Momin pen lamchak kachipi pon. Non puthot birta angton pen lang pon-ik sinang. Tekelangjun Havar Amei atum pen chepatirpi ponsi Dokmoka Kresencha aklam along ingdeng 31 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje kedamtang Phre niphai 22 arni pensi pangcheng ponlo. Lapen ke kedamtang 23 arni pen ke Tekelangjun Havar Amei atum pen adap porphai 6 ra minute 30 apor malom pen rong ketongsi pangcheng ponlo. Ladet pen aphi pen ke manpeng kedo aluhi asarpo atum pen arideng pensi prekjam achetai ahongjai semi ingpu ponlo. Lapen ke Phre niphai 24 arni abang ke Sami Sarpo Arani mate kachepate pon lapen ke heno bahi kekan, Rongkim alun, phong keparting, keng dongdang kekat kachepate, thai ke-ap, bong-oi alun kelun kachepate, chong kedam kekan kachepate, klimsomar atum kekan pen chenglok, lumsar phong arloso atum pen chenglok, ason ason kaprek semi chepate ajai mek pado pon. Tekelangjun pen kachepatirpi pon along ingdeng 31 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje ingdeng 31 ketalon pon nithom kechok arni sitame mesen lapen ingsamjin pensi ketalon pachun pon bomlang. Dokmoka pen Waisong Terang, Karbi Longri Abirta. Kedamtang Phre niphai 23 arni Borjan MAC constituency keparlo pon Rongthilu along ingdeng 31 Borjan Zonal Karbi Youth Festival ketalon pon along Bormati havar along pen Obi Kimi KCS unit ahin pen inut Honsira Pi Karlitang Serlebon Ingtipi alanglitum bangkethom langroi along lang kachinglu damji pu damlo. Lang kachinglu dam bangkethom sitame arta kejum heklang lapen ke arta kathim bochot sitame Karlitang Serlebon Ingtipi henlo lapen ke alanglitum lang kachinglu bom ahut inut osopi abang lang kejang thekdun longloksi Serlebon Ingtipi abang kerapdunji aphan bor-idunlo. Laso lang kejang pen kerapdunji aphan kebor-idun ahut kopai kelangno ajoksi Karlitang Serlebon Ingtipi abang ke lang jangdun choklo. Karlitang Serlebon Ingtipi arta ningkan 14 vetlang lapen asarbura amen Longkathar Ingti lapen asarpi amen Manai Rongpipi pusi pachini pon. Karlitang Serlebon Ingtipi DVN School CCI alongsi ingdeng 10 angdeng an charlidun bomlang puta pachini ponthu. Arloso atum cherapdun hai. Hola, thak patau. Labangso huni kepho pon labang kanerlo porphai 2 ra minute 30 apor malom pusi pachini ponlo. Lang kachinglu rapet ajirpi atum pen semi kerap kelongji aphan tongsekot pen aboha nangchekatlo. Bonsemi kekan kachepate kedokok ajoksi boha along madu kave ajoksi tongsekot pen kerap kelongji aphan masap kesung dokoklo. Malomso aphi aphan langroi an paledunsi lang kejangvek abangpi pen semi lang arlo pen pajokdunlo. Lapen ke malomso aphi ke achethe dolang, lasi tongsekot pen Catholic Hospital 16 Mile along an ponlo. Bonsemi kopai kelangno pen ajoksi Karlitang Serlebon Ingtipi abang labangso pirthe pen che-o pon nangkoklo. Karlitang Serlebon Ingtipi aphan havar tin pen chetongdun atum aphan pen kechikimo asai dengpon nangji pusi Central Committee atum pen pachini pon pangdak pon ateng pensi Karlitang Serlebon Ingtipi aphan semi chikimo asai dengponlo pusi pachini ponthu. Hidipi pen Sarpinpo Tisso, Karbi Longri Abirta. chokpo laso aputhak pu nangli ko-ansi chini ma laso aputhak, nangthan paklardun tha, sir. To pini nanglitum lamdurta kiri patum. Laso klardak pen nanglitum kachiniji pu laso nanghumri. Si laso nanghumri along pini atumi kephovek adim, ajakat along. Si dak nelitum non arjap apet Center of Jagar nangkahumridun ladak kelun isi kekan isi. Kadokave koson mesen me-et pen ladak me nangji pu laso nangkiridun, amei thi Center of Jagar Romila Rongpipi kehaipi lapen ke alangtum central pen banghini aphan ladak empowerment do, lasi executive member Central Committee Tara Langso lo, Kapui Toropi kehaipi lapen laso along ako Borjan along Alungsipi Sonali Khopi kehaipi. Anpar tame neliphan neli, nemei phu dengde aphrang neliphan nangkejapon bidi sore kadokave ason klem nangji asonsi nangji puso neli mei phu Barim Lungsi Ronghang kehai. Lasi lason henlo atumi kepho abangke apor abangke nelitum, lason henlo je 21 tarik pen nelitum chepate ponlo, tarik 21 pen chepate bom vangbom vangbom pen atumi an abangke, angbong mane, lo 23. Lasi laso kachepate ahut haladak sonlo laso osomar atum abangke chepatedet pen ladak abangke, lang nangchingluji pu apor abangke baji 2 ra chitim apor lomlo. Amatsi osomar klim osomar atum saide amatsi laso abangke lak huihui pulo alangtum lang chingluji. So lang nangchinglu kevang amat ajirpi mar atum pen alangli henlo atumi laso lang jangchok asopi lo ladak abang ene kethim chot abangke. Laso pen an aphi alangli pen bihek asomar atum dolo. Lasi neli ta emek pen kethekdunde sitame alangtum atumi chethan thekthedetlo ta neli asap o ahin lo tema kechelong osomar akibi abangsi kejang baphrang. Hala sor laso kejang adim ta, dak henlo, laso along chap henlo, lang chinglu. Amatsi laso lang chinglu alangtum abang ko-an kaharnu, ko-an kangdai pu abang chininedetlo, laso asopi abang akibi abang jangchok, kejanglo. Hala laso asopi ke, akibi aphan kejang nam ahutsi, la akleng abangke kachi-endunji pu. Laso kachi-endunji pu amatsi anke la akibi abangke, laso kachi-endun do nangpachonlo, ma la adhek atum laso akibi aphan denglo. Alangli abang laso ma, laso arlong along ako, arlo ke kaharnu do dak. Arji hini bak, arji kethom bak do. Laso lang, ano, ati lang, laso langteng lo arlong dokok, lo kisun lo maha dak abangke, arlo nangkok. Amatsi laso arlo asopi hai, atumi jitu kechevoi abang lang jangchok asopi hai abangke. Aphrang pen alanglitum along ke langroi kave non son lang kevek ko, abang kipi kalidetlo, asopi hai kalidetlo. Mo ladak abang so kejang ahut abang ta alangli abangke, ba lang ta vek thekthedetlo, lapen ke alangli ladak so arlong along chiribi pu ahut ta halo arlong ta chopam do amat dong pruiprui amatsi aphi abangke alangli dak so along inglim choklo. Inglim chok pen aphi la Lugoria atum ari sangho atum abangke lang janglo pu laso abang alanglitum ari kechehang dam ahut an abangke penang apor abang dokoklo kedam kevang pen amatsi anke so ke thik camp along tame monit kave apor puri che. Just akethe atum lepo just dodunkoklo, nangchari che nangchalomdun ta. Lapen hala alangtum nangchari aklengdun klengcharpi atum sitame dak kelun kekan along dokoklo. Si camp ke lason henlo je pachipati bomlo, vangbomlo, ako adhek item ako dundubom. Lason penak jo lama mang. Lasi laso kejang along atumi, pini laso chom, so pirthe pen alangli, chom rong me, chom rong so along hatami ilitum jutang ajoine pen chinghon pen alangli chekak dak. Sita, neli ladak kipudamji alamthe abang lason henlo. Laso asopi hai kachevoi abangke nangkachari atum nangkejalin atum le haladak pen kevang atum aphan le neli aduk kipiji puta athai ave. Lapen ladak nelitum havar kachari chalom atum le ladak pini puta kalidetlo. Aphrang pen ladak nelitum ta pini le, pen ason kevang mek ladak an apana kharnu an to nelitum ta chininedetlo. Ihin pen abangke laso osomar atum aphan ta kethan kepari tame ladak abang isi, son pini angthek, avedet apot le isi abang. Lapen tirikam atum le ladak pini puta ave, laso abang ta alangtum ta an arat pi penak lo po. Lasi lahai abang laso jitu sungdetlo, sita dak ke komane ajoine, komane pu abangke. Neli ahin, maiphu ahin abangke jok aphanta akoi pidam athai ta ave. Lapen tove neli atumi ladak pen neli methang amatsi so sopi aphan cheponlo. Manja an ponlo, Manja pen det aphi, hala Catholic Hospital an ponlo. Catholic Hospital along hadak le doctor atum ta un-an nangrapdunlo, lasi alangliphan lang charilo, artho kadokave lasi, o avelo, lahai Karbi binong ajat pen ta un-elo. Lasi haladak pen aphi nelitum ihin ihin pen, methang avat asai pen, gari pen, chiri pen masi, nelitum abangke, losomar atum masi, pen thondunlo. So dak kethon sitame api apo atum thang song aphan lapen ke ako mane alangtum hadak pen bang rapet aphan pini pu abangke alangtum aning ke-oi ma nanglo pu abangke alangtum pudam athai. Je kopai langno rapraplo. Aosopi ta kopai kelangnolo, lapen ke ilitum an tame kopai langno rapraplo. Seta kopulang labangke. Ta keme aphansi ilitum ke non abangke mathapon nangpo pusi alanglitum kadokave adon arap an. Pen arong asar atum an tame son dun. Lasi neli kadokave aphan ta choningri ingtung ma neli kasi abangke lason henlo je Central Tiripi abangphu do-an abangpi do-an sitame laso along ningduk ninglak pen sitame kepamesenji aphansi alangtum ta nangbor-idunpo pusi ningduk mathalo. Lapen havar amei along klem rapet ta neli meiphu pen chinglok chunbang pen, pen klem ma bangpi bangphu do-an, lapen ke non tirikam atum an sitame ladak abangke. Asitin aphan sitame laso abangke neli ado pidam athai de, nelitum klem rapet yan ta delo. Lasi laso keduk akesung along abangke ilitum ke non kemesenji aphansi aphi koson ako abangsi ilitum ta kadokave abangke mathapon nangpo. Karbi Cultural Society KCS Nihang Dhansiri Zonal Committee atum pen chepatirpi ponsi Japralangso Jutang Aklam along ingdeng 31 si Havar Karbi Risum Niso Rong Aje kedamtang Phre niphai 21 arni pangcheng ponsi kedamtang Phre niphai 23 arni mesen pen pajut pon. Kedamtang ingdeng 31 Havar Karbi Risum Niso Rong Aje ketalon pon along inut tin kevang atum aphan seme chepate dunsi keklem kedam abangphu bangpi atum an aphan tame jutang kachinghon akorte ingjir atum aphan seme kachoro pajir pon. Lapen ke kevang selang arni seme ansosi jutang kachinghon pen kacherak bechito dun thekji aphan seme kurvangthu pajir ponthu. Adunthu, Best Team adong-e kechepalong pon labang ke Japralangso KCS unit atum pensi chepalong ponlo. Lapen ke Best Discipline Rasinja KCS unit atum pensi chepalong ponlo. Rat ameipi along alohi aman pen EM Surjya Rongphar, KCS Tiripi ameiphu Chandra Sing Kro, MAC Kadom Terangpi, VDC Chairman Selarson Rongpi, Baburam Terang lapen kaprek prek man pen itum ta chetongdunsi labangso ingdeng 31 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje mesen pen katalon pachun pon. Non nelitum labangso lor chuti achutai along. Havar Riso Nimso Rong Aje abangke ningkan 31 keplenglo. Dak Nihang Dhansiri lo aphrang Balipathar KCS zone pu dak ke phlut plepin ketalon mate kepadodun labangso Havar Riso Nimso Rong Aje kepadoponlo. Lasi pining 31 angdeng abangke moning sertalin ketalonji aphan labangso kachesik mek ason pen asonsi kadokave Karbi Anglong pen Karbi Anglong ingtan along kedo Karbi Jutang Asong Havar Amei atum an tame labangso si kachesik pon mek ason dolo. Lasi pining dak, pining ve abangke dak Nihang Dhansiri Havar Amei pen katupi pon kepadopon arong aje abang angdung kiti mate kepadopon si aningve lo pulo. Along kaprek kaprek penap saji ba penapdik tarik 25 an pidike atum do. Lalo lasi nelitum lapu Nihang Dhansiri ahavar aphrang pudam lote mo itum amei, Tiripi amei thu kami ason Nihang Dhansiri luna arjulo le putangte pu Nihang ahavar aphan si popon ko atum rasi aphrang ke ilitum ke pu Nihang atum an abangke Balipathar KCS zone pu asonsi patirpi ponlo, ta non aphi ke aram nangpi ta kaprek nangdolo ba. Sitame ladak henlo itum ke havar amei ba havar achipan ke Tiripi ke dak Nihang Dhansiri henlo pusi pudam, athe adim thirklong chengchenglo, dak aphrang atum kachesik mek penangji ding pen ajoine si dak adon adir penang dolo. Lasonlo lasi dak pining arong aje pen moning ha sertalin ketalon ahut dak ariso ejang, dak jutang keklem abangphu bangpi pen chenglo. Kadokave tame hala sertalin ketalon ahut langsose jakong horang alir acham kepidunji aphan kachesik mek asonsi theklonglo. Lasi kachesik mek dovek nangpo pu alamthe si neli choningri pon ingtung. Lapen anparta me ladak kacherapdun atum dopik, dak Nihang Dhansiri ahavar amei along kacherapdun atum KSA pen chenglo kaprek kaprek aphang asong atum pen ta kacherap kachetudun thepik dolo. Lasi isi ahavar bihek pen pusitame dak kachepatedun aterang penang an do dak aphai do. Lalo lasi mo happen neli pu. Havar Kher Amei atum pen chepatirpi ponsi kedamtang Phre niphai 21 arni pen pangchengponsi kedamtang Phre niphai 23 arni an abangke ingdeng ke-31 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon mesen pen pachunpon. Havar Kher Amei atum pen chepatirpipon along ingdeng 31 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje ketalonpon along semi Terang 300 atum chetongdun lapen Terang 300 atum semi ason do-an semi chepatedunlo lapen ke best team mate kechingsi nong-e kechepalongpon labangke Pawe Kro KCS atum aterang atum si chepalongponlo. Kardom pajirlo. Dak kadokave asan chom nangkele ke 300 an nanglelo. Lapen ke alanglitum a full set si vanglo, choklim mesen dak nangchepatedunlo. Lasi alanglitum la kaprek kaprek kechepate nangji angdeng along tame chepateponlo. Non amat nelitum isi abirta kelong ateng pen ke final ke kalilang, sitame Pongve Kro arong a-unit si kedamji angring do. Best abangke. Tum ladak, nelitum abangke tirikam ahin abangsi do, neli lapen pu alangli kongchun abang, Golap Kro. Lasi, program at alu ateng pen pulo tangte chief guest abangke dak 18 nong Howraghat ST LAC MLA akehai Dorsing Ronghang aphansi nelitum chief guest abangke chohangpon. Lapen guest of honour ta dolo akehai Ritesh Enghi aphan tame nelitum chohangponlo, pen dak local MAC aphan tame chohangponlo, lapen ke invited guest tame VDC chairman pen danglok, pen an board chairman atum aphanta nelitum kechohang abangke chohangponlo. Tangte la non kevangji ningkan kep sertalin kechok. Arjulong mate Central Committee a guidelines ateng pen, dak abangke reception committee abangke kasisik mek abangke dolo, laso reception committee atum asi hadak Central Committee la da, ketalonponji along tame chisik chedang pensi dunpo. Dak abangke non amat nelitum chetheklong kesung pu abangke chetheklongle, asap sup abangke dolo labangke sitame ake-ongdung abangke kasiksak ave. Ra isi Havar Khehat Havar Riso Nimso Rong Aje nithom apharman pini kejutsi arni lo. Lasi sai angdeng sitame pejut-ik laplo. Lapen laso sai angdeng do-an nithom kechok arni an ingsamjin pen alir alon nang, alir alon pen kepachun un mate kepachun thekdet lake kadokave arat jutang kachinghon arat nangkerap nangkechetongdun ajoinesi pini labangso kepachun unlo. Lasi kadokave aphanta neli Tirikam Amei kongchunbang ahin pen ning aklong pen ning kangsam kachoro mate akardom pajir-iklo. Lapen jutang helo Kher Aje, lasi jutang kachinghon pen dak nangkechetongdun amethang methang pindeng sumpot pen nangkechetongdun thek apot dak kadokave arat aphan sitame nehin pen ning aklong pen ning kangsam akardom pajir. Dugri KCS Zone atum pen chepatirpiponsi ingdeng 31 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje talonponbomlo. Labangso ketalonpon along nini kechok arni sitame Assam Legislative Assembly Deputy Speaker Dr. Momin sitame chetongdun pensi alir acham chipidun. Labangso Duarbagori havar along Rong Aje ketalonpon along sitame nini kechok arni sitame Lun Amalin along sitame Assam Legislative Speaker Dr. Momin chetongdun pensi Dolamara jutang aklam along sitame mesen thirklong pen Karbi Hemtheng Song kekim kerangponji aphan tangka lakh 35 an panongpiponpo pusi alangli ahin pen puthot ningjeponthu. Kohora pen Mirsing Tokbi, Karbi Longri Abirta. আজি অহা বিষয়টো হৈছে 31st Karbi Youth Festival, Duarbagori KCS জোনৰ। আজি এই ডলামৰাত অনুষ্ঠিত হৈছে। আৰু মই আহি পেলাই ইয়াত খুব আনন্দিত। আৰু মই কাৰ্বি হেমটুন এটা ইয়াত চেংচন দিছোঁ, নৱেম্বৰত ফাইনেন্সিয়েল চেংচন হৈ যাব। বাই ডিচেম্বৰ কাম ষ্টাৰ্ট কৰিব পাৰিব within this year. So I am very happy, and on behalf of the Assam Legislative Assembly, I convey my greetings to all the youth of Karbi Anglong for this 31st Zonal Karbi Youth Festival. God bless all my youth of Karbi Anglong. Good luck. Thank you. Chok labo. Pini Karbi Longri Abirta abangke la-an pensi kangton pagilo. Dome thakme, kardom.